Azul i tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini, anda ad syiɣ ad wen-id-ɛiwdeɣ s wadda d acu i d-newwi yakan. Tamezwarut, ad d-iniɣ kan, aql-aɣ srid si temdint n Tizi Wezzu, anda ass-akini yebbuḥra lḥal. C'est un bon climat i wid ara yesɛeddin le bac, bien sûr, aṭas deg-sen. Donc, yebbuḥra lḥal, u mazal abuḥri-nni yettkemmil. Donc, d wakini i bɣiɣ ad d-nebdu yes, d lfal lɛali, wid ara yesɛeddin le bac, aṭas deg-sen, bien sûr. Meɛna, uqbel aya, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwen umyaru yurar, amyurar, un joueur, un grand joueur n la JSK, malheureusement, yewweḍ-n leɛfu Rebbi, wakini d Ɛebdennur Berkani, yewweḍ-n leɛfu Rebbi ass-akini, ɛla ḥsab l'annonce i d-yeffɣen sya u sya, gar-asent la page Facebook n la JSK, i s-yerran tajmilt. Mass Berkani d agardien n la JSK, i tmezwura, les équipes timezwura n la JSK, netta yebda leqdic i la JSK di 63, ilul deg useggas 1947. Même nekkni nexdem-as-id reportage kra iseggasen uqbel, asmi d-yuɣal yebɣa ad iɛiwen cwiya la JSK, asmi i d-yewweḍ Crif Mellal. Nexdem-as-id reportage, ad wen-t-id-nesɛeddi mbeɛd deg wayen ara d-nawi fell-as, bien sûr. Donc, ad d-nini, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧent d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nwal Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, d tagi i d ssunna n ddunit, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i tikkelt nniḍen, Mass Ɛebdennur Berkani, yellan d agardien n la JSK, yettikki gar i terbaɛt i d-yessulin la JSK, ami d la Ligue, la première division, i s-qqaren imir. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, i tikkelt nniḍen. Tura, ad nuɣal, ad d-nawi awal tura ɣef le football, ɣef le bac, mazal le football s leɛqel. Ɣef le bac, le bac yebdan ass-akini, sɛeddayen warrac d teqcicin yemxalafen n tmurt-nneɣ. Gar-asen wid n lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 19926 les candidats i d-iqeddmen iman-nsen ar le bac ass-akini, donc di lwilaya n Tizi Uzzu, gar-asen 14779 scolarisés, lmeɛna-s ɣaren di lakulat. Ma d les candidats libres, 5147. C'est très important, le chiffre akini, les candidats libres, parce que bɣan, bien sûr, ad uqmen, ad neǧḥen, c'est normal, c'est le bac d winna i d afus i si zemren ad kecmen ɣer les grandes écoles, et cetera. Ilaq lxedma, ad ten-iɛin Rebbi, ncallah akk ad rebḥen, xas yeɛni neẓra wid ifazen kan ara irebḥen. Ad d-nini kan gar les candidats-yakini, 11376 d tiqcicin. Tiqcicin d nutenti s aṭas, comme toujours. Donc d nutenti, ḥercent teqcicin i leqraya, bien sûr. Arrac ḥercen i le sport, i lbunya, i ddreɛ, i tazzla. Voilà, kul yiwen amek i s-yefka Rebbi abrid-is. Voilà, ad s-nini kan, ad ten-iɛin Rebbi merra. Ncallah ad neǧḥen merra akken ma llan. Donc, voilà, sɛeddan i 69 les centres d'examen, iɛussen azal n 6500 les surveillants. 6500 surveillants n le bac i yellan aseggas-akini. En plus, bien sûr, srabes n ddewla, l'administration, en plus diɣenni srabes les sensibles comme la police, la gendarmerie, la protection civile, bien sûr, ula d nitni xeddmen lwaǧeb-nsen, ttsécurisent akk lxedma i xeddmen, neɣ le bac, l'opération du bac, ad iwefeq Rebbi akkit wid yuqmen, wid iqedcen di le bac-agi. Tura, tura ad nɛeddi ɣer le football. Le football, la 29e journée de Ligue 1 i d-itteddun, bien sûr, ad d-tili ass n 11 yulyu-agi, le 11 juin, ara urarent timliliyin n wass wis 29, tilɣuɣa tamezwarut, la Ligue 1, gar-asen la JSK ad turar dagi deg unnar umenzu n novembre, nettat akked la JS Saoura, d acu kan, à huis clos, ara urarent akk trebbuyaɛ, ɛla ḥsab, ɛla ǧal, malheureusement, les événements-nni i d-yeḍran, l'envahissement du terrain di Qsenṭina. Umbeɛd, la FAF tdisidi ad ilint snat, ass wis 28, 29, c'est le huis clos, ass wis 30, umbeɛd, donc, dinna, le public local kan ara iḥeḍren, ur ḥeḍḍren ara le public visiteur, lmeɛna-s wid n la JSK, ur zmiren ara ad ruḥen, ad d-ḥeḍren timlilit taneggarut tilɣuɣa gar la JSK akked l'US Souf dinna di Beccar. Donc, voilà, timliliyin akkit anti, l'USM Xancla, NC Magra, Sṭif akked Paradou, l'USMA akked l'US Souf, CRB akked Cclef, l'US Biskra akked Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Wehran akked Lmuludya n Lbeyyeḍ, l'US Ben Ɛeknun akked CSC. Voilà, donc, ma d ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ayen yeɛnan les arbitres ara yesserḥun timlilit akkenni gar la JSK akked la JS Saoura, d wikini, d Buderbal, Ṣubḥi akked Kessar. Ma d quatrième arbitre d Ddexxan. Voilà, d wikini i d isallen i d-ḥawceɣ ass-akini, i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Neḍmeɛ nexdem lwaǧeb-nneɣ ɣef waya. Balak kan awal aneggaru, awal aneggaru, ma tebɣam, surfet-iyi, awal aneggaru, imahat, ɣef ayen yeɛnan les retraités. Les retraités, ilaq ad teẓrem belli, surfet-iyi, dqiqa, ad nawi awal ɣef les retraités, les pensions de retraite, ad tent-versin s lɛejlan, bac akken imdanen ad ɛeggden, ad ɛeggden si lehna. Donc, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ass-akini, yiwen post i d-tewwi, tenna-d ɛla ḥsab la Caisse Nationale de Retraite, wid i d-yettaṭṭafen les pensions-nsen i les comptes bancaires, ass n 11 juin, donc zemren ad ruḥen ad d-awin, ad afen les retraites-nsen, versin-asent le 11 juin. Donc, voilà. Ma d asen-tt-versin le 11 juin, donc zemren ad ruḥen le 11 juin ad afen idrimen-nsen. Ma d les pensions, les comptes CCP, wid iwulfen ttwaxellaṣen-d ass n 15, 16 akked 17, donc, ussan-akini, donc les 15, les 16 et 17, wikini zemren ad xellṣen, ad afen idrimen-nsen di le compte CCP-nsen le 12 juin. Le 12 juin ad ten-id-xellṣen. Ma d wid yettwaxellaṣen ass n 18, 19, 20 akked 21 n waggur, donc chaque mois ttwaxellaṣen akka, 18, 19, 20 et 21, widak-nni ad afen la pension de retraite-nsen di le compte CCP-nsen ass n 21, donc ass n 13 juin. Zemren ad ruḥen ad d-xellṣen. Ma les pensions nniḍen, wid iwulfen ttwaxellaṣen-d ass n 22, 23, 24, 25 akked 26 n waggur, nutni ad ttwaxellaṣen, ad afen les pensions-nsen di les comptes CCP-nsen ass n 14 juin. Donc, voilà d acu i nezmer ad wen-t-id-nini ɣef temsalt-agi, les retraités, d lɛid, bien sûr, i d-itteddun, lɛid ara d-yilin, surfet-iyi, lɛid i d-itteddun, bien sûr, ad d-yili ass n 16 juin, ma yebɣa Rebbi. Donc, d lɛid tameqqrant nekkni s neqqar, d lɛid anda, bien sûr, twassen d lɛid, qqaren-as s taɛrabt Ɛid al-Aḍḥa, c'est-à-dire la fête du sacrifice, anda zellun ixef lɛid yinselmen, d yiwet ssuna taqdimt n Sidna Ibrahim Lxalil. Donc, voilà, aseggas-agi d-maleɣ day, aṭas n wid ur zellun ara, mais llan wid ara izellun, ixerfiyen, wwḍen, wid n waya akk, atna di 8, 9 imelyan, ruḥ akkenni, llan wid yewwḍen arma d 30 melyun i uxerfi, llan wid ur zmiren ara, bien sûr, déjà la retraite ma tewweḍ-iten-id di lweqt, ad qablen lmakla n wussan kan normal, c'est déjà beaucoup, bac ad xedmen un grand sacrifice, akkagi s sswami-agi yulin aṭas di leswaq, aṭas n wid ur zellun ara, ɛla ḥsab les échos i d-yeffɣen, wid amek i heddren, surtout di les réseaux sociaux, llan wid même yettaḍsan ɣef imawalen, ssuma-nni tuli aṭas, donc am akken ttkritikin, qqaren-ak d acu-t waya. Donc, voilà d acu ara wen-d-iniɣ, wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, anda tebɣum tilim, ncallah d lɛid ara ɣ-d-yettafen di lxir, lehna d ṣṣeḥḥa, akken ma nella. Tanemmirt-nwen, ar tufat.